biarkan dulu. Pakai mata nak. Ya. Ya. Jangan sini, kanan kiri, kanan kiri. Terus guys, perjalanan mancing guys. Ayo les. Kita menuju bisa lah Supan, kita boleh Supan. Nah, mantap guys. Nah, rajin ading video bapak tuh yang beri makan warek tuh. Tapi Ayo, guys. halo guys. Kita menuju spot guys. Ya. Hari ini kita mau bicara guys sambil naik, sambil mancing mobil guys. Seperti ataupun viola. Mana le? Seperti syuting. Nah, halo guys. Dan hari ini kita makan guys. Ada cintanya lah. Dapat banyak guys. Dapat banyak guys. Oh, dapat guys. Apa loh? Jangan goyang-goyang le. Sip. Mancing sama anak nih, lur. Ya. Lur. Aku buyur. Oke. Sekarang kiri. Nah, gitu. Teman ya. Wah, lebih. Iya. Udah kebagian loh. Ah. Jangan lupa subscribe guys. Jangan lupa ya guys, like, comment, subscribe. Ya. Awas, yuk. Sini nak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mancing papuyuh atau betik kalau di Jawa ya. Kali ini bersama anak saya Tole. Melo ae mancing anakku iki. Nah, tinggal ora gelem ya, Lur. Ya, Lur. Yuk kita langsung uncal lah, Lur ya. Apa le tadi le? Jangan lupa subscribe. Subscribe. Oke, lanjut Lur. Aduh. Ah, sambutnya nak. Banyak nak. Aduh, kacau nak. Nih. Bang. Terus. Oh. Ya kita makan. Lur, anak lanang lowe ini. Makan sih. Jajan barang. Nah. Enak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan, Lur. Tengah luwe. Ngopi anak pisan. Yo, malah mancing ya keluwen. Si mancing keluwen. Bismillahirrahmanirrahim. Ada apaan? Ada selur.
mancing gak anak repot. Duduk sini. Duduk sini. Duduk. Nah, isinya pedas. Karena pedas. Mau itu. Apa ininya? Ya. Ini ya. Makan guys. Ini coklat. Warna hot. Kol. Menawan. Apa tadi, Lek? Apa tadi? Jangan lupa di like, komen, dan subscribe, guys. Mantap. Nah, banyak nyuruh. Enggak, banyak kelapa tuh banyak. Kayak larang nanti. Hmm. Bener. Galur. Makan, guys. Banyak kelaparan, guys. Anaknya kelaparan, bapaknya kelaparan. Ibunya kekenyangan, gak mau makan. Gimana? Enak lah. Mantap. Biar kita mancing gak dapat iwak lah. Yang penting ke